harabonetse amasanamu cyane kuri dote yiwawe mbetse yavugishije abantu benshi cyane aho wari kuri dote berekanye ifoto ndavyibuka nabonye amafoto bivugwa yuko ugira wubakane nungana na mama wawe mu myaka ndetse woba wa profise amahera yo bafise cyangwa ubutunzi cyangwa kumenya nka Iva ukuntu bijya bintu ukuntu yabibayemo tumuri kiya gihe n'ukuntu byavuzwe n'abantu ikigo yabikuyemo byavuzwe n'abandi n'abantu amamedia yaravyanditse agiye atandukanye nawe uzugenda urabe la plupart y'abantu bagize ama commentaire n'abakobwa nabari banshaka batandose What? Okay, Iva uri proud kuba ufise uriya mugore bavuga ko ari umusaza kumbure ariko wewe kuri wewe akurusha imyaka umugore kari umusaza mpebe imyaka myinshi mpebe ikiganiro oya niko babivuze oya mu bisanzwe guys ndi mu bahungu ba mbere muri industry biteye iteka bongira batera iteka umuryango bakora urubanza rwiza nimba atari banga mariage ako kantu kweri karaza kubabaza abantu uje ugafuta abasha ako kare urumva uvuze ko wasumbije abatwabonye bagize hariya ba Juste Gaere basimbise yasemavumba bafise ubunebwe mu bwonko bwabo buri mu mutwe byanse ko bikuramo kugira ngo bashobore gufata icerekezo cy'ubuzima bw'akarangamutima k'igihugu nibo babo rero bariko baragerageza gusubiza igihugu inyuma rero twebwe rero Imana ishimwe yuko hari abajene bamaze kwitahura raba abantu bariko barakora ibintu bikomakomeye sur la jeunesse au Burundi oui raba Fabrice ubakana chaîne raba ibintu ariko rakora sumujene raba ba Kijajaro Patricia n'abajene bariko barinvestisa amafaranga mu tuntu n'utundi raba ba MC Ivana Jenske ndumusi Hello everybody, hello everyone, everywhere. Another day, another chance, another blessing, another beautiful day. People don't call me, I'm called Mr. Brack from Into the Bad. Yes, nko bisanzwe numusindi kuri micro za Kamo TV ndabazana ibintu bishasha. Kuri micro za Burundi Star TV ndabazana ibintu bishasha. Yes, ni television maza kuyumva umwanya ni gwaye. Nko bisanzwe mfise umuji kumubona kuri screen, umuji asa neza guys. Reba tuye man, umuji asa ni faranga kabisa. Muraza kumenya byinshi byiwe bigiye bitandukanye. Sindi ndumwe kuri micro by the way nyuma ya kamera ndi kumwe n'undi muntu reka ndamuhe nababanza bibwiye. Bonjour, bon après-midi, c'est Kenya kuri micro za Keke TV show meilleur ve kuba kunzi bacu mudukurikirana mudahengeshanya nkuko mubibona turi kumwe n'umutipe mwiza asa neza aberewe oya sinarovye twarabonye dote y'ubushize oya ntwave ndengere sinarovye vraiment ntibabifate nabi ngo ngiye ntwara umugabo w'abandi oya ego reka rero tubaramutse tubanikaze mu kiganiro tugiye tuvuga ibitandukanye Iva ndakuramukije cyane Iva afu rero jewe ndakunda abakobwa we iyo bari imbere ya kamera iyo bari inyuma ya kamera plutôt cyangwa iyo bafite microphone hari ukuntu bahindura ijwi directement n'umuntu aba atamubonye aca donc aca abona ukuntu ariko aravuga Iva ndakuramukije asante sana abakunzi ba Cam TV ndabaramutse cyane abakunzi ba Keke TV show ndabaramutse cyane ni MC Ivan mutima wa Burundi is the long time ntariko ndabonekana kuri media nimwe vraiment tukana narahagaritse gutanga ibiganiro wayi wabuze Ivan nara nagusubira ikiganiro uragara ukuntu nyere ngo nuri kurabone kubera iki genda bisanga hari abantu bamenyereye cyane yuko donc ari abantu babonekana imbere y'amakamera cyane bagaheba bagashisha n'abantu parce que uno musi ndabonekanye kuri Cam TV ndabonekanye kuri Keke TV show ugasanga ndiko mvuga donc bya bindi nyene abantu rero bararuha nyahandi bumvise izina Iva bataja kurabikina ariko no musi nwandika ati MC Iva y'amatitre yanyu bacha batura okay kandi batwandika ibikiga Iva kumenga ufise uko bacha batura watinye donc wabuze kubera utari ufise ibintu bishasha uri butubwire cyangwa washatse tugukumbure tuka nta bintu bishasha nari tubakumbure nta bintu bishasha Keke nari mfise kandi abakobwa baragoye gutahuza
gusa abakobwa urakunda kubabanira kwiye kuguma uvuga abakobwa by the way abantu batariko baramubona guys Keke yarabaye mwiza vraiment yes we wamperuka ryari gayiva 2025 antuka n'ibintu biri au top ariko nawe uri mwiza cyane Iva uranaberewe turagerageza cameraman agerageza kuzuminga ne ku kirato baraba ukuntu wajanishije noneho nibitangaje uraboneka nyene ko uri umunyamafaranga 2025 uzona twica by the way merci Iva uri umu MC uri umu journaliste uri umukinyi wa filme mbega vyose kumenga nyene nturi kubikorera rimwe hoba hateye iki so ikintu cyose ni responsabilité Keke en fait ari ikintu abantu twamaze kwishiramo yuko umuntu atoba umutaxivero akongera akaba umumotari akongera akaba umutaximan or que byose fise responsabilité byose birabo na cyane rero iyo uri umu entertainer mwiza gukora animation mu mashow cyangwa mu evenement atandukanye no kumenyesha makuru donc ni ibintu bibiri bigenda bisa ucyushya muri gukina ireresi urumva yuko abari indi step uburiko urifashisha kugira ngo ushobore kuduza impano zawe rero mu gihe uje mu gikorwa ari cyo waremewe canke kikurimo biroroha cyane gose kubikora kandi uratera imbere Iva uri mu bintu bitatu bitandukanye ariko ndabona vyonyene kuri Sabaot Media muramaze igihe mudakora vyoba biterwa niki ko bari kuba ari byinshi nyene responsabilité zakugoye cyane wowe uri mu bindi bintu byunguka gusumba bituma udashobora kuri kurabonekana neza kuri Sabaot Media turabona haiza amezi abiri mutariko dukora kugira turonke iki kugira muronka amafaranga ubwo ushobora kuba warose ko mbure ku ruhande ibiza vyibuse en fait dukora kugira ngo turonke amafaranga hari abantu benshi iyo babonye umuntu amaze nk'ukwezi adapostinga ucumenga yahombye ubuzima bwamwankiye ariko comme dukora kugira ngo turonke amafaranga tuba dushaka donc iyo tubonye yuko hari hagomba have ubufu bizotwokipa amezi abiri tubana tukokipa hariya kuko imbuga ngurukana bumenyi zamari zazindi nyene tu vois zamari zazindi nyene aho ngarukira hose murankurikirana aho nkorera ikiganiro hose murankurikirana rero nari maze iminsi nafatiriwe na cyane yuko nta utabizi ko ndiko ndategura urubanza rwo kubaka wow yes nationalité je gusa doti narayibonye urimenya mariage basi urantumiye cyangwa izo ma invitation ku ruhande anzoba vraiment bakunzi ba Keke TV show bakunzi ba Cam TV mwese vyakweli ego sinarinda bizi kuri kwategura mariage ariko nyene ndanabinezererewe ko turashaka nyene ko tuba dushaka abantu bunguka tukabona baduga bakagera kure je nzoba vraiment kabisa nuko Kodi do Black ntaraza kure mu runani rw'ama media ndavuga Keke TV show Akamo TV na Burundi Star TV ese gusanzwe Iva je ndatangwa n'ikibazo canje harabonetse amasanamu cyane kuri dote yiwawe mbetse yavugishije abantu benshi cyane aho wari kuri dote berekanye ifoto ndavyibuka nabonye amafoto bivugwa yuko ugira wubakane nungana na mama wawe mu myaka ndetse woba wa profise amahera yo bafise cyangwa ubutunzi cyangwa kumenya nka Iva ukuntu bijya bintu ukuntu yabibayemo tumuri kiya gihe n'ukuntu byavuzwe n'abantu ikigo yabikuyemo byavuzwe n'abantu n'abantu amamedia yaravyanditse agiye atandukanye uzugenda urabe la plupart y'abantu bagize ama commentaire n'abakobwa nabari banshaka batandose what koga ndashikiriwe kwanza Iva Jesse nashoboye kubivuga ko navuga ati Iva reka nzenda tuze duhuye ndamwibarize neza narabonye ahantu wagiye utanga ibiganiro bitandukanye Jackie yegerana nakigusavye nyene ikiganiro mbona nyene uri kura uragira nyene ukuntu menga uri busy cyane ndakureka ati kumbure nyene nko bivuze wari mu manzi cyane kumbure ntushaka kumubivuga ko cyane nyene Iva habaye commentaire nyinshi zitandukanye negatif positif vraiment navuga ko zari nkeya ariko so umukobwa gusa bagize commentaire ntuturenganye n'abahungu barazi bo je nibaza ko nivyo harabaye ama commentaire menshi ariko je nsanzwe ndi muri industry aka kazi ndakamazemo imyaka myinshi uburyo tuduza amapaji yacu turabizi uburyo tuduza ama YouTube turabizi sindi umusitare ku rugezo rwa cyane ariko ndabizi yuko nta zina Iva kwandika basubure na commentaire imwe basi baciye babona rero Iva aronse urubavu rwiwe uwo yari yararondeye igihe kirekire bikananirana kuronka byari ngombwa yuko bategerezwa kuvuga kandi bikaba nkavyo abavuze bose barasumiye abana rero
je vraiment umuntu wese yumva yuko yokoresha izina Iva canke izina ry'umuryango wanje bikatuma ashobora kubaho nabiwe vraiment naje no namufasha n'ibindi rero I don't care for that ico nzi gusa ndi mu nzira y'iterambere kandi uri mu rukundo Yo, rumeze cane neza gose. uri Naravuye proud kwi- navyo naravuye ku isoko Iva uzoratwi Iva jereka nk'ibibora nagiye ni blague nyene jere kunabona uri wifite confidence wararongowe uravyemera kandi uri proud ntwaye navyo umukecuru guys uwero problem si wowe umutwara none se kundongowe ungiye mu bandi batipe kweri nkicara boca babona directement ko ndi mari so je nibaza rero n'udukomantere tw'abantu kandi me with my wife tumeze neza cyane yes tegura no kurushinga yo vuba ariko cyane Iva aba baravuga yuko uba uri kura profita kugira bikunda gusabira kucani hanze no mu diaspora benshi sinzi yuko ari ububeshi nuko ari ivyo yo bari mu diaspora imeze gute bon baze kushira muri commentaire umuntu wese aza kubona kino kiganiro ni gari Iva bige ndiko kwishura ego ngo naciye guhamagara yero wayi hello nimuvugane nari bitso turabishiramwo dori sorry ndi mu kiganiro gato okay urumva mon frère yeah bon en fait betwe tugeze kuntu abantu bavuga yuko uri kura profita kugira kurondera visa ya baze kwandika muri commentaire ni gari babonye Iva tesetse n'ubuzima bro je ndi imfuvye je namye ndondera kandi abantu banzi jewe baranzi yes nigeze ngira umwanya wa blague jewe iriya dizo ntunze batoyi banje yeah benshi baravuze amajambo batoyi banje ndabadandaza nkabagira nk'imfuvyi ndeze natoye mwibarabara juste kugira ngo niba ba diaspora bande ibinyamakuru byinshi wanashaka biravuga ba Kesdon baravuga n'abandi kandi wanashaka abantu bose batugwanije yego abantu bari bakwiriye kudushigikira ariko Imana si Ismail Imana si Ivi Imana si Keke Imana si Naka abagiye baradupinga bose nta numwe yatugiye hejuru atarasanzwe aturi hejuru vraiment barasanzwe ahubwo Imana igumye duhezagira mu maso yabo ntaco badakora amasumu amashano kwa ariko ikintu cyose Imana yavuze brother ku buzima bwawe gitegerezwa kubatunga nubwo umwana w'umuntu yozana amangetengete gute so visa niboneka nta muntu numwe yigera atishimira iterambere giwe kuri Sauda baravuze cyane Sauda ari mu bantu ba mbere navuga yuko muri industry yabaye uruvugo abantu bose bamubona nk'umukobwa w'imaraya bamubona nk'umukobwa w'iki right now ari kugataka k'umugabane wa Amerika Sauda yes Sauda yaragiye kugataka ndamugutelefone none ari kugataka Sauda wo kwa Kesi ari kugataka k'umugabane wa Amerika yes unasikia sasa rero Imana tuyifise ukuntu ipangira ubuzima bw'umuntu hinge na mugutelefone telefone Sauda ifise ukuntu ipanga ubuzima bw'umuntu naranamaze no guhindura Sauda Sherto USA yaba ariyo inge gatonya USA ariho ubuzima Imana igupangira ata muntu numwe ashobora kugira hinge gatonya urumva rero igihe cyose uzobona umuntu ari mu nzira y'iterambere uzumushigikire ntuzumugwanye ego nasi ngoyi ego frère ari kaze Sherto mambo uraryamye wewe reka renda kureka ndagoma ndakuvugisha urusaku reka ndakureke nagoma ndakuvugisha urusaku nyene ari umuntu ariko arambwira yuko atawuzopfa ushitse amaposti atari muri Amerika matuvuganye mubwire kuri USA hasi Iva mumetuvugane Iva Sherto reka nakureke disi yijyamye ubu jengiye kuba umupokte parole wa
Safi sana. Yego yewe. Umvise mubwire yihambe ubabarizwa ku mugabane wa Amerika. Kabisa. So rero umuntu wese ateye imbere vraiment nta akandi kabazo kamwe Jemita nirangiriza biravugwa yuko uwo musheri wawe mu diaspora wawe yoba yaragendanye na Benishu muri Bujahiti ndetse bamaze kurekana yaciye amwaka umuduga yari yaramuhaye acawuhawe. Oya vraiment ivyo ntavyo nzi vraiment uwo mu Benishu ntawe nzi ivyo vy'imiduga ntavyo nzi kandi vraiment bon afisa ba ex nandi afisa ba ex nibaza yuko ico gesture en fait hari ifoto yari na postinze ku ruhome rwa WhatsApp yanje ndabinyuma ibintu byose bitaguha karasyo canke bidatuma utera imbere ubiha umugongo kugira ngo ushobore kubandanya no musaba jeune turiko twicwa niki sivyo turiko dushaka kuba mu buzima atari ubwiwacu bworoshe sivyo ko keke abaye muri burya buzima moi aussi ntegerezwa kuba muri burya buzima or keke afisa amahirwe yiwe we na office amahirwe yiwawe igihe cyose uzobona Imana igukuriye mu nzira umuntu ntuze wicuza ahubwo udushima Imana kubera ko haba hariho impamvu kandi umuntu wese afise destination yiwe destination y'ubuzima bwiwe tu ibyo rero vraiment ntavyo nzi kumbure nibyaba ngombwa mukazomubona muzomwibariza tumwitege uzomuzana mu Burundi canka ari ngaha ko mumperishana umwana aheze ikiganiro bebe wa Ivan ntitumuhishano tumuzana ngaha kuri kamera mwavyumvise. Okay Ivan uri proud kuba ufise uriya mugore bavuga ko ari umusaza kumbure ariko wewe kuri wewe akurusha imyaka umugore kari umusaza mpebe ikiganiro myinshi mpebe ikiganiro oya niko babivuze oya mu bisanzwe guys jewe nashaka jewe nari narahagaritse gutanga ibiganiro kuko nk'umuntu yubahuka ngo kubabaje ivyo bintu kandi ifa warababaye bari ko gutukira umukwine wawe vraiment umwamikazi wanje bari ko baramutuka I'm sorry ariko rero bigiye iboro byaratumye tubahiti burya ikiri kitaguhitanye kitaguhitanye guys oya je vraiment nibisanzwe bumve gusa yuko icyo batakoze hakiri kare ubu ntaco bo bagikora mutegura mariage vo nta muntu maze baciramo kandi jikino nabonye nuko decision ifata umuntu abantu babiri bafashe decision biba bihetse ariko Ivan uwo famille yavyakiriye gute ku ruhande rwawe nta kibazo ariko umuryango wawe wavyakiriye gute babonye umenga nyene kurusha imyaka nkuko turiho neza iyo wavyakira nabi nta rubanza nka rujya mwari kubona ndi mu bahungu ba mbere muri industry biteye iteka bongera batera iteka umuryango bakora urubanza rwiza nimba atari banga mariage ako kantu kweri karaza kubabaza abantu uje ugafuta abasha ako kare ahubwo urumva uvuze ko wasumbije abatwabonye bagize hariya ba Juste Gaere basimbise ya Semavumba oya bajya barakoze ama mariage ndi mu ba mbere bagera donc prédote nakoze prédote si dot okay mu bateye amavi bagize iki arabateye amavi inshuro zitatu zine abagize iki bijya byose byarapfuye ariko jewe napambana kama komanda nararyumye ko wewe warabikoze neza rwarubanza guhiza twara nico kintu rero cerekana yuko rwarubanza gabanya amafaranga ariko iva atari kwa profita visa kuko je ndakunda igihugu canje c'u Burundi cyo gituma nitwa MC Iva mutima w'u Burundi mbe Iva hamwe wo kumva wageze tukaza twumva ntiwanatumbereye natwe oya si kuja bemwe mwibaza kuva mu Burundi uja muri Amerika wibaza ni processus ikogubwo nyene subwo nyene oya subwo nyene kandi Jesse je wanashaka je sinifuza no kuva mu Burundi nubwo noronka iyo opportunity nifuza Imana impezagize gusa igikundiro kugira ngo akazi kanje nkora nkundwe inyota yanje imere neza hama nkore akazi nifashe jewe n'umuryango wanje mfashe zone mfashe commune mfashe intara mfashe igihugu canje Ivan turakunda kubona abastar umenga ntashwa bagire bavuga ngo abastar ngo ikimuzana amafaranga nta bindi bagaca bavuga bati desha bariko bararongorwa abandi urumva abahungu asanga ati batwagwa n'abagabo n'abakobwa bakuze hama abakobwa nabo bagatwagwa n'abantu bakuze cyane bakavuga ngo abastar ngo n'abastar nta kibazo wewe ku ruhande rw'abastar mu rusange ku bantu bazwi tuko turabona wewe ubifata gute ubiha agaciro kahe
mu bisanzwe nibaza yuko ivyo vyumviro biriko abarundi bariko baragerageza gutahura umustar uno munsi carico kuko umukombozi yaraberetse akarorero umujene wari wese cyangwa umurundi wari wese yo kwigiraho burya mukombozi Imana yamushigikira akagera kure agashikira ijya level ijya ntambwe yateye donc indoto y'ibikaba impamo bote bagatahura yuko abajene turi mu nzira y'iterambere wanashaka tunavyumba gusumba bari wanashaka tuko turakondera no ku mbono y'umukuru w'igihugu 2040 igihugu cifashe 2060 igihugu giteye imbere je suis sûr yuko 87% y'abarundi abajene bafata uruhara runini cyane kugira ngo bashobore donc bariko baritabira ibikorwa by'iterambere cyane kugira ngo ijya mbone yanye n'icubahiro dushobore kuyigerako rero bazodutahura tu bazobitahura kandi ugiye no kuraba abastare nibo bantu ba mbere basigaye bagira mu miduga myiza bambara neza baba ahantu heza ariko bavuga ko faking ubuzima usanga ariko bakora bagira mu bintu mengo nyene urumva keke niko bastare bwanya ariko yiva bagira mu bintu twe tutokubaho ari ikintu kimwe je ngo mambwira abantu hari ukuntu abarundi dufise ubunebwe bw'inyegeje mu bwonko bwo mu mutwe umbiza ukana hari abarundi badashaka kuzibura amatwi yabo bumve ico umuvuduko w'ubuzima canke isi iriko kugira ngo igihugu cyacu gigeze kure natwe sivyo abo bantu rero bafise ubunebwe mu bwonko bwabo buri mu mutwe bafise ubunebwe mu bwonko bwabo buri mu mutwe byanse ko bikuramo kugira ngo bashobore gufata icerekezo cy'ubuzima bw'akarangamutima k'igihugu nibo babo rero bariko baragerageza gusubiza igihugu inyuma rero twebwe rero Imana ishimwe yuko hari abajene bamaze kwitahura raba abantu bariko barakora ibintu bikomakomeye sur la jeunesse au Burundi oui raba Fabrice ubakana chaîne raba ibintu ariko rakora sumujene raba ba kijajaro patisien n'abajene bariko barinvestisa amafaranga mu tuntu n'utundi raba ba MC Ivana Jenske ndumusi mafu urubuki sigana umusi mafu iyo Sabawati Media nani mfisa abakozi bane abo bane kandi nabo baragaburira abantu baragabura imiryango ine naje ndiko ndinvestisa mu gihugu naje mu bajene bariko barateza imbere abandi nanje n'abandi bagiye batandukanye rero vraiment abantu rero bafise ubunebwe mu bwonko bwabo buri mu mutwe yabo turakwiye kuvavana niyo ngeso 2025 ukaba umwaka w'ivyimbugwa byinshi no kumvira indongozi z'igihugu MC Iva tugushimiye cyane nimba hama akabazo kanyuma nifise jewe nimba atari banga mutegura gukora ubukwe ryari no comments nibanga ureke kushira mu icongereza no comments parce que oya vraiment ariko si ibintu bizoba private Iva wako tubicira urubanza mugabo Iva ntutwitse tubayerishana abana muzoduhishana tubwire bukebuke n'abandi bavyo oya vraiment ndababwira inbox ntacu kabisa comme conclusion turangiza iganiro donc warumvise ibintu byinshi byagiye bivugwa n'ingene wavyakira twenge n'abavyifashe mu ijambo rimwe ku bantu harakumbura hari abagutera intege n'abandi bakubwira nabi ibintu bigiye bitandukanye ijambo rimwe duhite dusigizira amavuta kuri abo bantu guys umuntu wese afite uburenganzira bwo kuvuga ico yifuza kubera ko caba ciza cyangwa kibi uragifitiye uburenganzira ariko imbere yo kuvuga ikintu kibaye ciza ni vyiza ariko kibaye kibi ikibi cyose kiba gifite impact ku buzima bw'umuntu rero ni vyiza kuza turakontrola akarimi kacu tukaraba yuko ibyo turiko turavuga bidashobora konona ubuzima bw'undi muntu cyangwa brand y'undi muntu ikindi naco nta burenganzira afite bwo gutuma abantu bose ngo bankunde oya ariko jewe ico mvuga tuze turagira limite yo kubahana kandi tuze turaba professionnel mu buzi dukora asigaye nifuriza umwaka mushasha abarundi bose abanyamahanga bakurikirana zino media zibiri ziduri iruhande z'umwaka w'imigisha umwaka w'umuhezagiro izibaha amahera n'amahoro ibisigaye bizobinyongera asante sana kabisa kandi turangize tubashimira cyane wowe wafashe umwanya ukadukurikirana kuri zino media uko zingana Iva ndagushimiye cyane y'amapara asante sana
sinzi keke nawe ko ari ikindi yorenza nanje no kugushimira cyane Iva wakoze kutwitaba uradutiza umwanya wawe tubazi uri busy n'ibintu byinshi uri mu iterambere asante ndakwifurize uzo mwaka wo gutererwa ivi kawe nturahabwa agashugwe na rimwe eka shawe asante sana guys